Bayandikrweca bayakhala bathi tata uBhele makude kungenwe kaloku lolu suku lwanamhlanje. Namhlanje lolo suku lwamachiza okunyanga, siphethe amaxolo, siphethe amagqabi, siphethe ingcambu. Xa sithetha ngamafele kaloku sithetha ngazo iintsiba, xa sithetha ngemimoya sithetha ngemihlaba, sithetha ngamathambo xa siphethe zonto ekuthiwa ziyanyanga baziguqule ke aba bantu sithetha ngabo. Kuthi ngobe sekuthiwa kuyanyangwa sibone uba hayi sengoku sekuthakathwa. Today kaloku is the 10th ndiphanda uthi 11 is the 10th of February 2021 is Wednesday. Lulo kolo suku esinyanga ngalo. Namhlanje siphethe iyeza elikekelela ekuthakatheni, siphethe UMathithibala. Njengoba sisitsho ke ukuba kulo olusuku sithanda ukukhumbuzana ukubana iklasi iyaqala formally this Saturday. Bese siqalile ke wena mntu uthe ndibhalisile, senzela wena mntu ke othe mhlawumbi wabuya shekela and ixesha elininzi izaba nguwe wena mntu othi andina WhatsApp, because kaloku i-correspondence okanye i-communication okanye i-communique iqhuba phayana ku-WhatsApp. Ukuba uthi ubhalisile kodwa ukafumani into from apha ekhaya, yazi uba le number uyifakileyo ayinaye uWhatsApp. Esiqalile ke kule Saturday idlulileyo where we were practicing uZoom. Siyaphinda namhlanje this Wednesday sisapractice uZoom kwabo bangazange bamenza uZoom. Ziyafika kaloku izinto zifika ngosesizigugele nathi singena xesha labo boZoom sijonga uzibhubhela. So wena mntu ke uthi ubhalisile khawusikhangele xa kuba awukafumani into, because this Saturday we start isikolo. Wena mntu ke umane ufowuna, i-next group izawuba phayana nge-first week of April. We are going to open i-registration again nge-month end yakhe uFebruary lenyanga sikuye, siyivale ngoMarch kuqale ngo-April another class. Ndicinga masingeneni ke endimeni kuba kaloku abantu sebeziphethe ipeni zabo zobhala bezomamela ngoMathithibala. UMathithibala lo masimqale ngelithi asikwazi ukuthi nansi botanical name yakhe, because baninzi ooMathithibala, bazindidi ooMathithibala. Kodwa ke ukhona the one that is common xa usiya wena uyothenga uMathithibala kwivenkile yakowenu. Lo Mathithibala ngulona ke simtekileyo apha kule picture. Wena mntu umamele ujonge kwayo na uYouTube uzayibona le picture. This is the most common ke lo Mathithibala. Nguluthi naxa usiya pha emarasteni uyothenga iyeza, naxa usiya pha kule venkile i-herbal shop uzafika kho yena. But bakhona nabanye sifuna ukuyiclarify ubungeza apha ekhaya. We will show you the other Mathithibala. Ubuninzi babo ke, if not all of them, bayipart ye-alu family, even though wambi ufumanisa kukho ii-subspecies ezithile ne-classifications ezi-different. Umzekelo lesithetha ngayo, the botanical is Haworthiopsis limifolia. Siyayiphinda, Haworthiopsis limifolia. Lo sithetha ngayo baninzi ke, sizayigxinisa loo ndawo. Bakhona nabanye abangayiyo lena, kodwa ke indlela abasebenza ngayo Mathithibala sibasebenzisa ngokufana. Lo sithetha ngaye ufumaneki kakhulu ezintabeni okanye kuloo ndawo i-dry. Soze ufana nje umbone ngasesantini. Mhlawumbi masingathi ufana uyanqaba okanye akabikho ngaselwandle ngasesantini. Apha eMonti kufuneka izindawo zinamatye, zibunduli, bundonga, buliwa, buntatyana. Uzamfumana elapho ke ethe ngapha kwamatye. Bade bathi nguMathithibala wasezintabeni, kodwa bakho uMathithibala wasethafeni, uMathithibala wasendaweni ethile kuyotshona. Uyabuza ke lo mntu uphethe ipeni ukubana lo Mathithibala ingathi zininzi nje izinto ezithethwayo ngaye. Hayi, uMathithibala sumlime ekhaya. Bathi abanye uMathithibala mlime ekhaya. Buza umntu ke ngokusisa eyiphi komkhulu. Izinto zamayeza ke bantwana bahle siye sithi zizinto ezifuna wena ukwenzela ukuba ungakhalazeli bantu xa lento sehambe ngoku ingathi yakubhida. Apha ekhaya simlimile uMathithibala. I include lo ungalimeki yokudala ndiyenza lento ijikeleza noMathithibala yafa. I don't know, mhlawumbi ufuna khe ndimlime ngokwi-pot plant because bendimlibe emhlabeni lo esithi ngwasentabeni. Ndiwugqibile unyaka ndikhe ndingayiboni uyibona lento ndiphinde ndiyibone. Abanye ke bathi sukumlima because uthithibalisa nani ningabantu belikhaya, kanti abanye bathi mlime apha ngasegeyithini
ukuthithibalisa izitha abantu abazintshaba xa bezawungena apha ekhaya. Simlimile ke thina, ndizama uthi ke wena mntu onombuzo uba uyalinywa na. Andithi akalinywa, andithi uyalinywa, ndithi thina sibalimile lo wasentabeni nalo wasethafeni, sibalimile kweli khaya kwindawo ke ezohlukahlukeneyo. Kuphinde another nto ngomathithibala, kuthiwa xa umntu ezawukwenzela into enomathithibala enaye kuloo ndawo anayo kuyo, kuthiwa kufuneka xa yokukhelela ungamjongi, ahamba ayoyigxwathula wena uthathe ngomsebenzisa. Naleyo ke yenye yezinto ozawudibadibana nazo apha ecala kwendlela. Siye sithi ke thina iyeza ulisebenzisa ngothunywa yinto ekuthumayo mntana omhle. Ukuba le nto ikuthumayo ithi qhuba olu hlobo, qhuba njalo, because kaloku ezinto sithe mos xa sithetha sathi ngamagqabi namaxolo neengcambu, sathi nto zizityalo, sathi ukuze zisebenze zifuna ucengelwa, zifuna unikwa amandla. So asizuthi yithini xa kukho imbono ezibethabethanayo ngaye umathithibala. Masingene ke siphinde silungise nantsi enye indawo enohambi babhida abantu. Xa uyothenga umathithibala usenofika ukho nento kuthiwa sisithithibala. Umathithibala, if you know i-aloe vera, ikhala, umathithibala even though will be very small compared to ikhala, but every other thing iza kuxelela ukuba likhala. Every other thing about umathithibala izawuxela uba likhala eli, but is very small, such that abanye oomathithibala njengoba sithi bazindidi bazawuhambe bahambe bakubonise into yokubana silikhala thina, babe nale nto ingathi iyahlaba, ezaa nto zihlabayo zekhala, but azihlabi. They will be so small and soft, but uyibona uba le nto uba inganikwa itshansi yothakatha ingamhlaba umntu. Ezinye they will be smooth. Njengoba nalo ikhala eli, if you look at it, akhona la makhala ahlabayo, abe khona la angahlabiyo, kodwa ngamakhala zindidi ke zezi zinto. Umathithibala ke uyiloo nto injalo ke. Isithithibala is something else. Xa uyothenga ithi ndifuna umathithibala, bangakuniki isithithibala. Ndithi ke masizama ukugqithisa nje ezo ndawo ziyeleleneyo kwenzela abantu bangabhideki. Masingene ke entweni ke tatubhele. Uye uthi ke tatubhele xa uqalayo medical. Xa sithi medical ke siye sichaze izinto zaziwa ngabantu abangesithi, abantu abaphandileyo, abantu abamhlophe, abantu abangamakhalada amandiya, abantu bezinye indawo bayamazi umathithibala because sisityalo esayilo yeza, sisityalo liyeza ke kum nawe ke mayezeni. Umathithibala lona uzofumanisa bana if you watch these movies uzafika ikhona le pot plant na le mathithibala kulo room yalo mntu, particularly kwi-rooms. In some instances usenoyibona nasepasejini, but particularly iba sezirumini because kaloku bathi lo mathithibala. You remember when we discussed le nto ekuthiwa yi-mother-in-law's tongue, isikholokoto. When we discussed isikholokoto sathi isikholokoto esi draws umoya omdaka, purifies umoya. That's the language, purifies umoya, including ezi chemicals zisemoyeni, from your paint, from your clothing, from your everything in the house, draws la mimoya, and then la mimoya kuthiwa get absorbed by i-plant lena and then gets drawn to i-roots. Nomathithibala naye bathi wenza exactly laa nto siyenza ngesikholokoto, utsala lo moya apha endlini and then laa moya utsalele ezingcanjini, laa moya umdaka, so that kushiyeke umoya oklini. Nantsi ke enye into wena mntu ustudied ibhayoloji, uyayikhumbula mos ibhayoloji ithini, ithi iplant inida le nto kuthiwa yi-sunlight for i-photosynthesis ne-carbon dioxide, and then i-release i-oxygen as a byproduct. That's why iplant zisinike oxygen. Umathithibala ke naye kuthiwa is very big kuloo nto yokuproducer i-oxygen, not i-carbon dioxide. Iproduce oxygen. That's why kuzofika ikhona kwezi rooms ufumanisa xa ivela lo mgaranto vele usisi omhle onxibe into emhlophe, avule iifestire zakokwabo azolule kungena inyosi, siqomba sithi thina camagu. Xa sibona inyosi sithi camagu. Lo mntu ke umathithibala kuthiwa ilungisa la process yokuba kube kuhle apha endlini, kube kuphinde lo mathithibala kuthiwa releases i-moisture.
so increases humidity, iyenze ngokule ndawo uhlala kuyo ibe indawo lena engekho dry. Ngumathithibala ke lo baphinde bathi xa bethetha abantu basekuphandeni nasesikolweni napha etown bathi improves i-focus and i-memory, ngoba ube naye. Uyakhumbula mos sisathetha ngalo sendlini wapha etown, lona usendlini kodwa ngoba naye apha endlini imemory yakho uyeke lento ohleli nje ukhangela izibheks kodwa zilapha kuwe uzinxibile ukhangela iselfone kodwa ulayita ngayo le cellphone uyayikhangela kodwa ulayita ngayo. Mhlawumbe umathithibala uza kuncedisa ke kulo focus and memory. Siye sithi ke xa sithetha ngezi zinto sithi wena mntu nomntana esikolo still going through into yesikolo, need memory and focus or need concentration, mhlawumbi kuloo ndawo wafundela kuyo wena uzawuzithi mathithibala wakho kuloo pot plant kuloo kona. Xa sesikongezela ke sithi also look at i-essential oils, particularly i-peppermint essential oil, nayo iyayincedisa lanto ye-memory and concentration. Xa sewunomsindo ke uzawuya kwento zikhumshayo, ginkgo biloba, uye wena ko-ginseng. Kodwa sithethi loo nto namhlanje, sithetha ngomathithibala. Bagqithe abantu bezinto zophando bathi umathithibala lo xa umfaka kwizinto eziselwayo uyayincedisa i-common cold. Yabona ngosithetha ngento ezine-common cold, iyayincedisa i-common cold. Sithi ke thina xa kuthethwa ngezinto siyayiphinda mos le nto asiqala uyithethe nasizuyiyeka. If we talk about i-respiratory, faka nawe namntu othi nantsi ndichwechwela i-COVID, why ungafaka umathithibala uyithithibalise kuthiwa kuyayincedisa throat, ise-yi-respiratory ke nayo leyo kuthi umathithibala uyayinceda laa nto. Abaphinde bathi unceda i-dry cough, usayiva yonke le nto ngu-respiratory. Ithi ke le nto kwezi zigulo zikhoyo zingaka zinkulu zivusa abantu kwezinto lale sibhedlele ICU kuthiwa lo mntu ebekwi-ventilator, khawukusebenzisa umathithibala abe yi-ventilator mntana omhla. Phinde umathithibala xa sizayiyeka le nto kwenze bengabinde bathi ii-problems ze-skin uyazincedisa. Yabona ke uba uyayimamela yonke le nto sigqibo yitsho, wena mntu laziyo ikhala lilo eli sithetha ngalo, but at a minuscule level uba uyalandela ikhala liyenza yonke le nto sigqibo thetha ngayo apha and more. Masiye ke wena mntu uthi ndingumayezeni, mna namdla tata uphele ngeento ze-cough neento ze-oxygen, mna ndifuna ukuthakatha umntu uthini ngomathithibala. Umathithibala lo gama eli lithi uyathithibalisa. Umntu ke xa ethithibene ufumanisa uba lo mntu ubusidengerha, lo mntu unguvuma zonke, lo mntu xa itsalwe siwa ngapho uyaya, xa ithiwa uthithibele lo mntu akasasebenzisa ingqondo yakhe, sesebenzisa ingqondo yalo uthithibalisileyo, yena yakhe ibolekiwe okanye ithathiwe okanye kuphiswe ngayo. Umathithibala ke wenza loo nto, yiloo nto ke umntu ezamfaka umathithibala mninzi ke kwezi zinto kuthiwa zizibambelelo. Xapha ke apho ubothi xa ubukela umntu othetha ngumathithibala kwi-herbal shop umjongo maze yothithibalisa umntu, bayisebenzisa ke kwezibambelelo kakhulu. Isibambelelo ke masiyichaze into ethi, sikhe sayidiscussa mosamadliso somewhere, wena mntu uzilandela izividiyo uzukujonge le nto kuthiwa ngamadliso. Anomathithibala ke la madliso, omnye udlisa ipartner yakhe, omnye udlisa itshomi yakhe because ufuna le tshomi yakhe ive ngayo, omnye udlisa umzali, omnye udliswa, yazi le nto odlisa umzali iyenzeka kula makhaya. Umntu ufuna uba umama amamele yena ngabahoya abanye nje basebaninzi nje singabantwana balapha, sifuna mna xa kuthetha mna le nto ithethwe ndim umama ayicommunicate as law apha ekhaya. Omnye udlisa utata yakhe, omnye umzali udlisa umntana. Nje beneligquba labantwana bangaka nje ukhona lo athi mandidlise lo because nguye ozawundibeka endaweni. Bubuthakathi mos ngokubu sesithetha ngabo. You can also do the same thing kwi-coworker. Ubuye wakhumbula ngoku besidiscussa amadliso, umntu adlise lo mntu aphangela naye. Sawuthi ke xa sipeyile okanye bathi xa sirholile, xa sifumene lo mvuzo wethu ke uphela kwenyanga, mna owam umvuzo ndiwunika wena, ze nijonge ke nina abantu baphangelayo le nto apha emisebenzini. Ufumanisa uba there's this group yabantu bathi xa berholile ubani eyakhe imali iyetywaleni urhuqwa ngaba.
bamlanda kwa-Eli bamsetyaleni. Bona ezabimali bagoduka nazo bolungisa amakhaya abo. Xa begqiba uyitya imali yalo bambe behlekisa ngaye, uzawufumanisa uba ke ikhona ipisi kamathithibala. Omnye ke akathithibaliswa ngazijomo, uthithibaliswe ekhaya. Sizayichaza naleyo, siyichaze bhetere ngenye imini. Omnye uthithibalisa i-crowd. Yabona sithetha ngawe ke mhlonipheki ndini, wena mntu othi ndiphethe abantu. Uzawufumanisa uba ke kwezi zinto uzenzelwayo umathithibala uyafakwa, so that xa ungena phakathi kwabo bantu bathithibale, because kufike unyana kanantsika ozothithibalisa. Uthi xa uyithetha into, uyithethe le nto kuviwe yona, angabikho mntu uzawucinga enye into engeyiyo le ithethwa nguwe. Nguye kumathithibala othithibalisayo. Umathithibala lona kwiindawo ezinjengoma-KZN, if you read ngomathithibala uzawufumanisa ubana ngokuya kwakusaliwa iimfazwe, abantu ababesilwa iimfazwe loo mabutho aloo maxesha, amongst i-combination yamayeza kwakufaka umathithibala, because kuthiwa aba bantu kuliwa nabo mabathithibale, nifike seniboyisile aba bantu nilwa nabo. Omnye ke uzawusebenzisa umathithibala kumayeza akhe okuchela apha phakathi kwekhaya. Njeba uchela bari warhasa bathi uyafefa, njeba uchela nje apha phakathi kwekhaya usebenzisa umathithibala ukwenzela abantu abaze bengezelanga nto intle phakathi kwekhaya, mhlawumbi bathakatha, bafike bathithibale ngosebela bangayiziyo nayona nto bezoyenza, bavele bajika bathakathi bagoduke bayolala, bayeke le nto yokungalali. Umathithibala ke uyaphinda angene kumayeza, besithethile mos phaa emayezeni osela, uyangena emayezeni osela, uyangena umathithibala kumayeza amadliso, kumayeza xa sithi amayeza amadliso, wena mntu odlisiweyo, andithi uthithibalisiwe ngomathithibala uphinda ukhutshwa kwangomathithibala ke mntana omhle. Kudala siyiphinda-phinda ke leyo into enasizuyiyeka. Ukuba uthakathwe ngelitye uzawunyangwa lingelitye, ayikho enye i-shortcut unless uba ke kule nto nyanga ngonyanga. But the best way yokukhulula iqhaga sisitshixo esihamba nelaqhaga. They were made to be pairs, so ilula ke wena uzawujikeleza, uzawufuna isarha yovulela qhaga, uzawubethwa ngulo ona the pair esisitshixo sovulo. Umathithibala ke lo uthithibaliswe ngayo. Sometimes ke wena mntu nebekelo zikhange kufakwe emathithibala, ubekwe njengebekelo, umathithibala uyalincedisa elo bekelo. Mhlawumbi kuyafuna ngenye imini ke sithethe ngamabekelo, inkosi ivuma. Abaphayene ke eklasini ze basikhumbuze ke singene kumabekelo. Ibekelo liyingxaki, into eninzi enzima ene-complications eziliqedlana. Masiyeke ke into kamathithibala ixesha lingekayikude ke siphule irekhodi loba singafiki kwi-20 minutes. Sizayiyeka ilale ke bantwana abahle. Remember what we said, into ethi we are really considering ukongeza kweza ntsuku zamathongo, so that ezimini kuhlalutya ngalo zo ingabi Sunday only. We are working on it. I think we are finalizing it very soon. Nizayibona ingena ngaloo mini, mhlawumbi sizophinde sibuye sitsho ukuba loo mini nini, but zezi mini zi-vacant, because you know imini ezi-vacant is Tuesday, Thursday, Friday. Sawufaka kwezo ntsuku ke zingekabi na slot. Siyekile ke kamathithibala, sawudibana Saturday apho sizawube sincokola ngaloo nto sincokola ngayo singekayigqibi, because you remember we said sometimes we work on multiple topics while sisayiphanda enye sifumana sibe uphando lusijikeleza kakhulu, siqala olunye olukhawulezayo. We are working on ezo ideas ke. Sizawubuya ke Saturday, okwakaloku nje sithi thithibalani ke bantu abahle, kube chose kubeyele xa sitshoyo siyacamagusha.